Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Aw, nanatuyang. Si kamot gayam kwaraw. Apay amagmag na ka. Awan nga rod ti pagluganan. Umay ka nata itulod ka. Agawid akla ang ijay balay may. Tanda ka no dagiti makisarita kanyak ijay. Umay kan. Aglugan kan ta itulod ka. Libre? Libre. Amangan ba no pagbayadan na? Libre nga raw. Saan ka pagbayadan? Ah, sige man nga raw. Tapno mabiitak ang makaawan. Ay, naku, araw! Ay! Sos! Apay nga ita nagpartak mo't una yun, di pa nagpataray mo. Relax ka kadilang, nana. Ay, sos! Kasano ang makarelaksak? Kat madandana ka nag-una. Kasta talaga ti pa nagpataray dagiti nalalayng at driver kas kanya ka. Ay! Kwaraw! Saan mo apartakan na? Lumagita makadano ni Jibalayaw. Ay! Na! Tumayap dan sa amadan. Ay, kwaraw. Anya, dandani kayo na disgrasya ka ni Kwarog. Ay, maray. Nagpartak mo't ngamin ti pa nagpataray na. Ay na, impakat naman nga tanti kinakaskasero na. Ay, ibagaman kin ni Kapitan, tabagbagaan na ni Kwaraw. Namin anumutan kat, abinagbagaan na. Ay, kasanungay no na disgrasya kamay. Ay kat, awanan ati kumarek. Ay, sos. Una yun ni Kwaraw. Dinala pang panunutan asaan pa'y anang asawa. Ay, bay amare. Taibagak to dayta, kan ni Enteng. Ay, mayat, magbalik atin lanes dahito kalsada tayo. 10 lanes? Ay, naglawan. Diyan ngayon nga ron. Ay, sigurado nga ta, nga awanan ti madisgrasya. No agbalin a 10 lanes. Well, siguro. Awan ton. Ado nga min dagiti driver dito barangay tayo akas kasero. Ah. May saditan ni Kwarog, akana ka. Bagbagak man. Psst! Kwarog! Why, angkay? Come here, over! Apay, angkay? Namin binagbagaan ka, maipapan, iti panagmanihom iti tricycle. Naminsan lang. Naa, Da. anya naminsan lang, kit namin binagbagaan ka. Oh, Na, nalipatak sa. intuno ko na disgrasya kayaw. Sige, laglagi pagtaon inton maminsan angkay. Anya timbagakan ka ni Kapitan, Chip. Nung tanak Sikan tumay. Nagparta ka ngagpataray iti tricycle. Oy, nagmayat nga minti agpataray iti napartak. Delikadaw. Nakaamak ti disgrasya. Saan kalatan ngagtagtagaray, tuyang? Apay kit dinasaan. Dandani akon natay sa anak latan ngagtagtagaray. Numaulit to pa'y, syaktaon ti agsaaw. Kasano amaator ti kamali ni Kwaraw no sa anak ngagtagtagaray. Basta baybay ang pailaeng. Ay na, no kastoy amasurunak. Di kalata nagtagtagaray. Ala, aglisi ka man kit di ditadalan ko. Nay, papanam ngay. Mapanak di tatersina ni Marikwanang. Malabsam dagit agpalpala di ta igit ti kalsada. Apay dagitaya. Isoda ti mang tarimaan iti kalsada tayaw. Aramiden dan atin lines, tuyang. Isumat lagayam papanawon datan ditaw. Makaungetak ka talaga. Bigbigat ngam nakabanikas ka, di tasango to tersenak.
Makaungatak nga raw. Apay nga raw, da makaungungot ka. Apay nga iraman da jay balay mi nga ikatan. Di mo aya maawatan. Asakop ti kalsada day tanang ipatakderan yaw, iti balayaw. Kat agrodway dininda. Umakar kami ka na ijay bangir. Imbag pa kit di tapi naakar da kayo laeng. Nabaybayag kami nga agnanaw dita. Oray siyak tupay, maray. Manon atawan ang nakatakder dati tersinak ditoy. Ngamga po iti rodway dineng umakarakmatan. Uray sika. Anya ngay, isa saan arumbang agungat-ungat ka dita, maray. Tauray siyak, naapektaran matan. Peda kami lang ngay, kanituyang ko ti papanawan nyo paray. Nakit no ado kayo mat. Mapulpolitikan sa dayto ya. Anya mapol politika sasawam. Kaputasan da ka nga imbotos. Papanawan na kamay. Ay, saan kan nga agsaw iti kasta paray? An-anwan nyo ay dayto'y akalsada. Takasapulan na palawahan niya. Arami din mi nga rod asa nga pulo alin niya. Di mo pa'y kayat. Nagadown. Rumaniklamo. Di saan anatarimaan to'y kalsada. Agreklamo ka. Idi abot-abot akas lasungkaan. Ay na, nagado a reklamo yaw. Itatamatarimaan, agreklamo kay lata. Kapitan, Ay, apay. ni Chip Karog, nakadungpar. Anya! Ay, sus! Nadungpar na di punti kawayan iji abagatan. Ay, una yan. Ungtan nyo, Kapitan. Saan lang aji punti kawayan ti nadungpar na? Ay, adapay. Uray di punti abukado, nadungpar na. Talaga ang makangagday ta kanya. Apay at tila dungdung param. Nagungat ka man ng gail. Punti kawan, kas kada punti abukado. Dung param! Saan damot ngamin nga glisay? Nagilit mo't ngamin ti kalsada tayaw. Tila pagpabasulim Pudno may, nagilit mo ti kalsada dito kabildatan. Ay, makit-kitam, dagita bulldozer kan bakaw, Makit-kita ka. Dagita, ti mausar tap no maaramid asa nga pulo alin niya, dahito'y akalsada tayaw. Wow! Sa nga pulo alin niya? Nagmayatain. Awan tumot siguro ti madisgrasya. Awan to na. 10 lines ko naman. Ay, natumal na ti kabarbaro at tirsinak. Man-mano ti umay gumatang. Ay, imadayo kamot ngamin, maray. Awan maaramida ka. Takukwa kanugayam ti gobyerno di nakaipatakderan ti tersinak. Uray da pari badong kan marituyang. Imadayo damutin. Adayon ati pagnaan ni Marituyang no kasta amapan makikaaruba. Ay, anya ngay nga rod. Ano sanan Reklamo nga ro da reklamaw. Apay ngay. Adayo ka no ti pagnaan na. Apay nga agreklamaw. Kat agsisinabat tayo matlaeng dito'y tersenab. Ag-holding hands na nga rodin ang magna dito'y kalsada to yan. Apay lang nga masapol nga holding hands ta. Uy na, tapno makita data dagiti ka barangayan ta. Kit ibagada aswit ta. Saan ba? Takanayon nakmatabugkawan kanungtan. No agibaon ka, bumugkaw ka. Di mo pa'y amo nga ibagay tinasayaan. Asos, nagpartakit da ita sumungan at tricycle to yan. Ha? Nay, apay nga iba daw. Tungparan na tamatan. Asos, aglisida. Ay! Tungparan na ka! Ayan! Tungparan na ka! Dandani kayo lang mat nadungpar. Anya dandanay. Kat no nadong parak. Saan ka mo't nasaktan Aguray, tarik naik. No yan na dyan nasakay. Sige. Awan tinasakay. Saan kayo mat nadungpar? Ada, tinasakit. Kasla ditoy. Na. Ditoy, sikigak. Ay saan? Ditoy gayam. Bagak. Tila mat ibagbaga mo na nasakay. Ay, ditoy gayam tumang ka. Rayo mam day tadda di tatumang mao. Saan nakansa ngamin anadong parniko harungkat. Sana ya? Saan Ta nagprinuak mo tadagaws. Ay, wala niya. Ay, pinagnerbiyos na kami lang kaninana matuyang Dayjay lang ti basol ka Kasano mo ngamin paray? Kat nakaparpartak ti panagpataray na. Ay, apa nagpartak ka ngamin nga patpataray. Ay, ako araw. Kuha ngamin ang ka. Saan ako? Sumungbat ka. Sumungbat ka ngaminan Awan mo ti maisungbat ka. Na,
Nangagmaw, ti panagrasrason na paray. Nailit da ito'y kalsada tayo. No, dadag iti kasiro akas kinikwaraw. Kurangan da ti dalan pare. Iso nga ron nga anusan tayo ta mabiitin amalpas di sa nga pulo alinya. Agasam ti panagtaray mi kin ni Badungkaw, maray. Tapno maliklikan mi di tricycle ni Kwaraw. Kasanaw, maray? Ay kat imbes nga ag-holding hands kamay. Ah. Saan na? Nagsina kaming tamagsitarayon. Ay wun ata narigat ti madalisan. Iso nga rod anapan nagreklamo ni Badungkaw kin ni Kapitan. Rumbang lang nga ireklamo yun ni Kwaraw ta nagpartak at talaga ti panagmaneho na. Nabartek sa. No maminsan, talaga lang nga napasikat. Day tamot ti ko na. Kat, kasanungay numalpasan jay tin lanes a kalsada tayaw. Ay sus, nakarkaron alumastog ni Kwaraw. Lakan tay. Apa nagbadak ka dita kasimsiminto a kalsada. Ay, padpadasak laeng mate. Kita mau. Nagmarkanda kita sa hakam dita. Ay, kunak ano mabalinan abaddekan. Saan pa yan natangkenday ta simintaw? Wala ka. Agungot niyang ka. Ay, di mo ngamin ibagbaga Pinadas ko laeng mate no anya tirik na ti bumaddak dito'y 10 lanes a kalsada tayo dito'y barangay Kabildatan. Naglawag ayam at talaga ti 10 lanes. Nalpasan ti kalsada tayo. Yes! Papanam, Chip. Padasak man ti agmaniho dito'y 10 lanes. Aginayad ka ang ag-drive, Chip. Kasla ka babain mat nga ilabas dita kalsada atin lens na ito'y patukita tuya. Pagbainam ko mangay. Nakalawlawa, kin nakapinpinta sa kalsada. Saan ang may bagay na ito'y patukita? Sa dino nga rod ti pangipagnaam da ito'y patukay no saan adita kalsada. Ay, unan niya. Awan mutan ti sabalya pangipagnak. Saan mo't nga gungot ni Kapitan ka? Saan ang kababain nga raw? Sige, taglugan na dito'y patukay. Up. Wala. Nagsakayak mate, dito'y nuang ta. Mare, di mo't marito yung dyan nakalugan ni Jepato kay. Naggapo da siguro iti bangkag da. Sapay ko mata lumabas da diti tersenak. Tapno dumawatak man iti natengda. Ay, wan anya. Anyamot day tan at tricycle, nakaparparta. Ay, sos! Yay! Dong parin nan san Jepato kay. Ay, wan! Ay, naglokon ti driver day dya at tricycle. Anay ikaw. Ala inteng, agasam to'y kaanakam. Anay, kaasimay. Nagsakay. Saan ka kumaakas ta ita? No naanad ka nga ag-drive. Anay. 10 lanes niya kalsada tayo. Apa madisgrasya ka pala. Ay, nakita may kan ni Marikwanang adinong parnadya pato kay da pari badong. Makita mo na ita? Linisyan pa ni pari badong ti tricycle ni Kwarog. Naglaingan. Isuda pa tinaglisay. Kasiro a driver ni Kwarog. Wen, idi kuan, naidong party tricycle ni Kwarog iti alad ti kalsada. Nakinurang mo pa lang dyan 10 lanes. Tana itong parka. Ay, nagsakit lang ang ruday. Ang tandak pa ilang, mate. Tusaan ka. Ay, saan mo tangkal? Pagsubli ka nga training nga drive. Kasi ka ti driver nga wan disiplina na. Ganan nadak to nintun maminsan ang Yun na Saan yan. ka pa ikagpaspasada? Aging nga adi mo madisiplinaan. Dahil tabagyan. Ay, Kwarog! Uray ka sa nukalawa ti kalsada, no awan disiplina ti driver akaskan ka. Adulat na ti aksidente ama pasama. Ala sige! Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin nung liabida tayo, anay! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician,
Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.